Salut mes amis, vous voyez, on vient de poser la boîte à vitesse. On a travaillé là-dessus, ce qu'on devait travailler. Et là, il est là, et ça avance. On a bien rebaissé notre triangle arrière. Là, on est en train de replacer le boulot, les accessoires, les branchements d'électricité. Vous voyez, on fait doucement, doucement.